Вай дӀа вовшахкхетта, шайх цархула посёлкехь парк хьайолуш, парк а йина, по программе «Жильё и городская среда» вай массара а дӀадаханчу шарахь харж тесна толам баьккхина парко, хӀара еш хенахь дукха дакъа лаьцна вай региональный общественный фонд Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Дено-дено гӀала хазлуш лаьтташ ю, тӀаккха хӀара иштта хаза парк а йина дӀахӀоттийча вай хӀара ларъйийр аьлла дог деш а ду вай. Дала диканца бекхам бойла дакъа мел лаьцначунна, вай паччахь Рамзан Ахматовична, вай мехкан Эмма Несиевна, цара вай еш дерг ву царна, вайна иштта парк а болх бан хала дац. Дала диканца бекхам бойла царна, Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Ахмат села, Аллаху акбар.